Nabakwaniri abantu abategereri mwanya gitinge bwakire buya aseri etankuru ku Debora Munchari Nyambane no nguteneneraga iga obokoreri asekiombi International Solidarity Foundation iga project kuru ku Mungano Gender Forum ganga yaitenene no kurigereri nga abana abanyaruka n'abangina baikererio boene bwabo asengenje yunaro n'abamura n'abasacha nabaro bungo koratore nabarobo asengenje nabaro mbali gotigumaega kitariki 15 nemo tugochigotengera litukori omwana omu Africa kurukunga Day of the African Child litukeri lyachagete ko kurigereri ukare yarengo mwaka 1976 lya Soweto South Africa abana baitetu batalinse ya 10,000 baitetu asengenjo ogotara korenko boria serikali yabo evae oboene bwabo iburo ya amasomo arengense bana barenge goitu bari kuumia sana bakaroranga abandi baumire muno bagasoka bachi gutara gotebange serikali ebaligererie kero bakora igo bakaumia abange bone ekere ebyo abuchi country chinse chonse chira Africa cheikamo chigatebanga litukeri ndibwente kurigereribwa egere to inyore abana bali batari tibakaumia abandi bagakwa abange muno egere torete binte 19 century Africa na chiro chinyare kurigererio boene bwa abana abamboikire bakabono kurweri bakabona bakachinga kechitore abana nabange bachandikire abana nabange bagwetire mangana amakongo abana abanyaruka bagutibongo abana bamura bagusalibwa abana abange mbali kwenda skuru bakero baikire myaka iliyo kwenda skuru gose noye baba kogenda mbali kobera skuru egekage isaine asengenjo nsachinde serikali teraba bekera chibese chisaina sama somo sachinde bese chiga nkame mangana namange bagwetera kogera batari konyara wike skuru abana bandi mbaro batabwati nonye bindi bagutumia mono n'abayisiki gusaba nyaruka bagutumia sanitary towels enobo chenu bonde bintu bibiko boro omwana wese nyukwende skuru ense kamanya kurigereri tugatebanga na ntubone togo join muna Kenya togo join a movement yeyo tochake ko mark 16th of June yaba Day of the African Child tokwenda tore chi skuru nkwenda tore binyoro tokwanira abantu tubaegeri igoro yende kurokunga Children's Act ichi koliriri abana lyarose tigukoru lyarose 2022 to lichikerie lirosiri bantu mbali maitinga nolire lakini lichikerie lyarose tigukoru ase constitution ya Kenya yarose tigu 2010 no lichikerie yarwete mangana nare constitution ya proposed atarenga asiri chikoliriri arengo kale lya abana kamoja whatever ya 2001 ikinege kekenene sana bakabona 2022 mutyonyo 10 July tugachange ya lichikeri tukanyoreriri nyiri ya 2022 bondo tutaite kurigereri kuruelio kuru 2010 bakalichikeri unalia etigu kende nkero ya chenchiri ase chinchira chioko allocating chibese nchiro obochenji nkoro kwasoire ase chibese chi abana bakobekeru abechi skuru cyo chinyagitari namangana yanda social services turigereri cases chi abana aba bakoba bagutibongo guse bagusalibwa guse kende geko koleka asa abana byakeire guse bikonya komenda tubulia serikali nki babangete egera kokonya abana abo obwente bamanye ngano no umwana ni mwanadamu anaweza kosa na anaweza shikwa kora nche turange litoche tokwane na abantu bamanye